Oh, Japan na Japan eh, mga kapuso. Oh, Japan na Japan eh. Harap, Japan. Likod, Okinawa. Oh, yan, Japan na Japan. Lakad. Japan na Japan, oh, lakad, Japan. Japan na Japan eh, oh. Yo mga kapuso, pupunta tayo ng Leaders Convergence sa Baliwag. Kaso, wala tayong costume. Costume daw dun eh. Pero meron tayong t-shirt, kulay puti. At art paper na kulay pula. Ayan. Gagawa tayo ng costume ng Japan. Mga kapuso. Wala tayong pambiling costume eh. Kaya nag-i-improvise lang tayo. Buti na lang, pogi tayo. Japan tayo, Japan. Domo arigato, pepera. Japan to, hindi Japan ha. Nako. Mga naging Japan na ata ah. Bis na Japan eh. Yung puso. Saluha ko na. Japan dapat eh. Leaders Convergence, mga puso. Wala tayong pang costume eh. Japan tayo mga puso. Hindi may kakait ng Japan eh. Bilog na bilog eh. Dikit natin siya mga puso. Japan na Japan eh. Salita lang pinagkait eh. Japan na Japan eh. Ha? Japan na Japan na yan eh. Passport na lang kulang eh. Para na nasa Japan eh. Oh, ha? Kulang na lang Haponesa eh. Pagkama na lang Japanese eh. Sa likod, lagyan natin. Para Japan na Japan talaga. Japan na Japan eh. Baka manalo pa tong best in costume eh. Malamang sa malamang, mag-uwi pa ako ng award nito. Japan na Japan eh. Oh. Hindi may kakailan na nasa Japan eh. Costume na costume pa lang eh. Oh ha? Japan yarn. Japan na Japan eh. Kapos. Oh, Japan na Japan eh. Mga kapuso. Oh, Japan na Japan eh. Harap, Japan. Likod, Okinawa. Japan din eh. Oh, yan, Japan na Japan. Harap, Japan na Japan. Lakad. Japan na Japan. Oh, lakad, Japan. Japan na Japan eh. Oh, di ba? Sakto, mananalo pa ako nitong best in costume. A few moments later. Leaders Convergence. Siyempre, Japan na Japan. Japan na Japan eh. Nakasama natin. Lahat rin mga kapuso. Japan na Japan eh. George, pizza lang yan George. Yan o. Food trip mga kapuso. Yan o, gani ka o. Takaw. Kasama natin mga kapuso. Yan o, karas. Ayan si Maro. Ayan mga kasama natin mga kapuso. Louie o. Kanyang may bahay. Kanyang magandang asawa. Kyle mga kapuso. Single lang. Single yan mga kapuso. Hindi. Send lang kayo. Pila lang kayo. Send lang kayo. Ayan, Just resume. type my name is pangalan mo and send to 2366. Juliet mga kapuso. Ayan o. Kimi mga kapuso.